Maqtaeq yawhuiq 5. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, gawqjawq uqduq davler-awr nuir-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-euq dawqpae uiqlar-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sharlar taef-a. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maef-eu shuf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawfmaf yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nawmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae, aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, khaeq-eu khav-eu, maqngeur gar keuvni ghawqmya jeq ja bu ja doer-eu, heudeuq-anr nawmaf yadaq ngae, guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav nawmaf gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq huiqdui dui mae. Nawmaf-euq maeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawf, khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-euq mae. Nawmaf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq saqdeuf pyeuf-eu mae. Aerkhawf, saqdeuf khoer saqca tav-eu byov-ir nar, aq jov-aer par tavlar nya nmr. Mirtsa tanqdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer bican-eu uqtaf, aqjeq gardanr par coeq nmr. Nawmaf-aq, mirtsaq dawqtawvluf gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Gawqjawq uqduq jav-eu meuq-anr maqdaeq kaq zaf nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq cirkhmq dof-awr, khavpuq nae maqbof canq taq-a. Aerkhawf, cirkhmq doftaq duq khoertav ciqdav-awr, paeqzaq mazaq mawrnya ni yawshaef bibya-eu mae. Khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq yaf-euq dawqdeuq-anr lavcawv le-eu gharduq, ngar oe-euq nga laer nawmaf taqnoeq. Khoerdeuq-anr lavcawv-eu gharduq oe-euq maqngeur. Mrbyan-eu gharduq oe-euq ma. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Mq hawr-eu mir khar zif khoerkeuvni maqaer, zanrdawq khofdawq lafkhoer kharanr-eu jeq dawqtawvluf maqbyan lar khoerkeuvni maqaer, zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq arbof bofzaq tiq bof taef-aer khawf maqbyov-ir-ar. Khoermirnae, zanrdawq khofdawq heudeuq lafkhoer aqcawq navmaqtser nyir dzaeq-eu tiqdawq nav-anr yawqha maqcaw tae-eu uqtaf, aqcawq maqbi caw tae ni maeq-eu tsov-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser teqdui nyir duidui taef-a. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-euq maeqnan yawqha caw tae-awr, aqcawq khawf caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq navmaqtser, nawmaf yawtsaq yawdawr jeq maqanr dzaeq nar, mqtav mirkhanq lafkhoer nawmaf maqya urler-a. Arhu tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-eu mae. Tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu deuq-euq maeqshi bisheuq keuv ghae taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq-aq, shiqbuir lanma-anr yashaq taef-a. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeq na jav gar noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bijav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer janrtsaq geuf ghaq mirtsa par ghofpov lar-awr, lawr-eu saer-eu jeq mr-awq. Nawq-anr yarkhaq ja-eu tsawrhaq naeq-aer yarkhaq dar-eu nymr-anr leluf ngae, nawnyaf yawkaq yawkawr-aer lavtsaq geuf-awq. Yawkawr-aer maq lavtsaq geuf nar, tsawrhaq khoerghaq nawq-anr yarkhaq dar-eu ghaq-euq laf-anr anaeq taef-a. Yarkhaq dar-eu ghaq khawf, nawq-anr pafkuv-anr haw-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, pafkuv